Naime, kao što znate, od prošle godine počela je sa radom gimnazija Sveti Sava u Podgorici, koju je osnovala mitropolija Crnogorsko-primorska. I to je gimnazija opšteg smjera, kao i sve ostale gimnazije opšteg smjera u Crnoj Gori, koja se razlikuje jedno po tome što ima vjerske predmete, dva izborna vjerska predmeta, katehizis i crkveno pjevanje sa crkveno-slovenskim jezikom. Osjećao sam da, makar toliko kažem o ovoj školi, da vas pozovem da svoju djecu ili unučad ili iz komšiluka im kažete o mogućnosti upisa u tu školu, gdje će dobiti zaista izvanredno obrazovanje, ali i ono što je posebno važno, vaspitanje i duhovnost. Tako da sigurno neće pogriješiti oni koji se opredijele za tu školu, gdje osim toga su i maksimalno zaštićeni od svih, da kažem, negativnih utjecaja koji se danas pojavljuju. Naravno, neću da zaboravim ni gimnaziju Petar I. Petrović Njegoš, koja kao izbor, odličan izbor za učenike koji se opredjeljuju da uče gimnaziju, ostaje i dalje ovdje u našem gradu kao dobar izbor. Na početku će vam se predstaviti Irina Vlahović, učenica prvog razreda gimnazije Sveti Sava, koja će recitovati pjesmu Ranka Jovovića Spasi Bože, a to je pjesma koju ona priprema za takmičenje na 8. festivalu recitatora srednjoškolaca Crne Gore, koji se održava svake godine u Nikšiću. Tako da nije ova pjesma izabrana zato što je noćas se organizovao večer, nego je mnogo prije toga, što pokazuje da ova škola vodi računa o pravim vrijednostima. Irina, izvoli. Spasi Bože, Ranko Jovović. Spasi Bože, moj razum, razdrobljen, napadnut bezdanima, bez očiju, srca, bez svjetlosti, sakat, zao, najmračniji, moj razum oširut hiljadama jačih, podlijih, ubojitijih, još crnjih. Spasi Bože moje mučenje, moj put na zemlji, moj san o zemlji, moju stabljiku povijenu nad zemljom. Spasi, Gospode, moj siroti razum i razum mojih prijatelja i razum mojih neprijatelja, pomiluj. Daj nam dažd da operemo lice, pol i tijelo. Pusti vazduh, pusti, Gospode, čisto disanje među nama. Ne daj da ova zemlja strada. Spasi, Bože, moje suze, suze žalosnice, suze radosnice, suze grešnice, suze krvavice, suze usamljene. Spasi, Bože, naše suze, kukavice. Spasi, svemogući moj izgubljeni narod. Ne daj očaju. Spasi očajnog, izgubljenog, da ne zalaje, da ne zagrokće. Gledaj, blagi, ove sure svinje, oko nas, među nama, nad nama. I takva su naša braća. Vrati suzu u njihove oči. Sačuvaj, Bože, moje grudi, pune gorkog sadržaja, a odbrani